Marhite topik ni mingguta sadarion ditogihod dohita pasiding hamok kuson. Alatung takasdo didokhata ni tuhatta dadasian arta namar lobi-lobi hanguluata tungsian debatata do atong saita lului mahamoraon nasiat debata atong tabongoti mapar saorata marhite parmingguonon tapangiar masoarata laho puji ibana maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia natu mopa langit dohot tanoon amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana alai namian ro di saleleng ni leleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami nungga marpungu hami dison di ari napi narbadian mi saibuhai mapinggol dohot rohanami asa marlasni roha hami manangihon hatam nabadiai jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asahu parhasia kami aka ari-ari ningolu nami napodoki sai pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleng ni lelengna pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Maredde hita. Hallelujah.
Tangihon hamu mapatik ni debata, iman natar surat di poda 20 ayat 10 tolu, songonon madidok disi. Unang halomohon na modom-modom asa unang pugoso, pabidok mamatam asa butongan si panganon ho, ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobarat tupatik mi. Amen. Marede mahita. Tapauduk jala tapasere marohata manopoti dosata tuado panidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, parasiroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalanmu, macai godang do pangalausion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalausion nami, saingot mahami hobbartu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Aidang adong ibar ni ai saluhut do pardosa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alaiga akan nagabi pitor binahem ni basa-basa marhite sian asi ni rohana.
hinorhon ni panobusyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian, marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Trinitatis Sadarion, tersurat di Poda 22, mamuka sian ayat 22 sahat rodi ayat 20 sia, songonon madidok disi. Unang tung pupusi halak naparir, alaparir ibana, jala unang tung pajepol halak nadangol hian, di paruhuman. Ai Jehovah do marluluhon parkaro nasida, jala ibana mamutusi hosani akan na mamutusi nasida. Unang marale-ale ho tu halak parmuruk, jala unang par rosu-rosu bawa par piri-piri. Asa unang diguruhon ho akka pangalahona, jala manaon jorgong di hosam. Unang pasaur-saur ho tu halak akan namar janji, pola masih jalangan akan nama naoni utang ni halak sileban. Moloso adong pineok mi bahen garar, puasa tagunan taldolan ni halak lage podoman mi. Unang tung paorot talutuk sian narobi, akan nabinahen ni opum dope. Molo di idaho bawa nama jugulhon ulauna, tarbahe sama tidang marhalado di joloni akaraja, dekon ibana tidang di joloni halak akanarea. Ido sahatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tidakon maha porsiao tai songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit doho tanoon
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nau mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Marede mahita. Ya Allah, Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga, kembali kami mengucap syukur kepadamu ya Tuhan, buat segala berkat dan karunia-Mu yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami Tuhan sampai pada saat ini dalam keadaan sehat dan penuh sukacita. Terlebih-lebih ya Tuhan, kami masih bisa melaksanakan ibadah kami untuk memuji dan memuliakan nama-Mu yang kudus. Walaupun ibadah kami lakukan di rumah kami masing-masing karena belum berakhirnya pandemi virus corona COVID-19. Ya Tuhan, kami berdoa buat seluruh jemaat HKBP Pematang Siantar, mulai dari anak-anak sampai lansia. Biarlah Tuhan yang memberkati mereka, melindungi mereka, dan menjaga mereka ya Tuhan, agar mereka senantiasa dalam keadaan sehat dan penuh sukacita yang daripada Engkau. Berkati juga Tuhan seluruh parhalado HKBP Pematang Siantar, mulai dari pendeta resort kami Tuhan, semua sintua, juga Tuhan berkati dan urapi. Kalaupun ada Tuhan jemaat-Mu yang dalam keadaan sakit, biarlah Tuhan yang urapi dan berkati, agar memperoleh kesembuhan ya Bapa, agar mereka boleh kembali menjalani kehidupan mereka dengan penuh sukacita. Dan kalau ada pun Tuhan ruas-Mu yang sedang berduka ataupun sedang bersusah hati, biarlah Tuhan yang memberikan penghiburan kepada mereka. Tuhan, kami juga berdoa buat situasi negara kami Indonesia yang sampai saat ini Tuhan masih berupaya untuk mengatasi masalah pandemi COVID-19.
Berikan kekuatan dan ketabahan kepada Presiden kami, beserta dengan pejabat pemerintahan, mulai dari tingkat pusat sampai tingkat daerah, agar mereka Tuhan dengan sekuat tenaga dan pikiran mereka Tuhan, mereka terus berupaya Tuhan untuk mengatasi pandemi virus corona yang tetap berlangsung di negara kami Indonesia. Terlebih-lebih ya Tuhan, Engkau berkati dan Engkau lindungi tenaga para medis ya Bapa yang terus berjuang untuk menyelamatkan nyawa korban dari pandemi virus corona. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat seluruh rakyat Indonesia, khususnya jemaat HKBP Pematang Siantar yang terkena dampak dari pandemi virus corona, yang kehilangan pekerjaan ya Tuhan, yang mengalami kesusahan dalam ekonomi maupun masalah-masalah yang lain. Berikan penghiburan dan ketabahan kepada mereka ya Bapa, agar mereka tetap kuat, agar mereka tetap tabah di dalam menjalani kehidupan mereka sehari-hari di situasi yang sulit ini ya Tuhan. Tuhan, kami juga berdoa buat kebijaksanaan pemerintahan kami yang telah menetapkan kehidupan new normal ya Bapa. Berkati kami seluruh rakyat Indonesia, agar kami boleh melaksanakan setiap aktivitas kami dengan tidak menyalahi aturan yang ditetapkan oleh pemerintah kami ya Tuhan, yaitu untuk mentaati protokol kesehatan. Biarlah Tuhan, Engkau yang membimbing kami, memberikan kami hikmat, agar kami mengerti untuk melakukan yang terbaik dalam hidup kami, sehingga kami Tuhan tetap boleh terhindar dari pandemi virus COVID-19 ini. Ya Tuhan, kami juga berdoa buat negara-negara yang ada di dunia, yang juga Tuhan berjuang dan berupaya untuk mengatasi masalah pandemi virus corona di negara masing-masing. Berikan pemulihan ya Tuhan, agar pandemi virus corona juga Tuhan boleh berakhir di seluruh dunia. Bapa yang baik, kami adalah manusia yang tak luput dari dosa. Ampuni kami Tuhan, agar kami layak disebut sebagai anak Tuhan, agar kami layak untuk menerima setiap berkat yang akan Kau berikan kepada kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Terpujilah nama-Mu dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Tajakon ma barita nauli jamita di minggu parjolo dung Trinitatis marede mahita. Tapasada marohata martaniang mahita. Kupuji hami hoali Jehovah de batama nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami diarimna badiai sadarion. Naing marsaur mahami dohoto marhiti hatam. Diganup akka bagas nami bi. Alani Tuhan makuling maho. Tuganup akka keluarga nami bi. Asa hatam si begion nami. Gabe barita nauli. Laho maparguguruk kami. Di bagasan Yesus Kristus martania kami Tuhan. Amin.
Hamuak kadongan saha porseaon di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Masuk mahita noaik tu minggu parjolo dung Trinitatis. Ima barita nauli nanaing jalotan atar surat sian Evangelium Lukas bidu 12 ayat 10 saha rodi ayat 20 sada tapai hutihu ma diganup akka rohat tabi sonom ma didok disi. Jadi adong masa halak sian na toropi nama dok tu ibana guru dok koma aparaku merbagi tiatianan nami rap doho tahu alai di dok ma tu ibana bahwa ise do pabakit ahu gabe panguhum manang si bagi tiatianan dihamu laos di dokma tunasida jaga mahamu pasiding hamu manasa haholiton ainak pe marlubi-lubi halak dada sian artanai muluna gabe dihatahum masada upama tunasida ninnama suhado gogo ni hauma ni sada halak namora. Jadi marhusari maibana di bagasan rohana songonon aha nama bahenokku aidanga dong hasiatan ni gugun ni tanuki gabe nina rohana ma omma bahenokku hulohai nama akka sopoki hupauli ma akka naubalga asatusi papungoku sudi na tubuh rodi artaku jala dohoron nama tu todikku ali todikku nungarade gudang artana saya manang napiga taunon ipe mar hasonangan maho laho mangan minum maho laos lasma rohana alaininna de batama madohibana iho naluahon sabor nginomma tungguon hosam sian ho iya na pinaradim tui semai songonima masa dihalahan na papunguhon arta di dirina anggo soma morai bana di debata ima sahakna hurian itu hatta naung marsaur hita nuaing diganup akka keluarga tabi marhite hatan itu hatta naking molo tapai hutihut tiki mengajari Yesus torok do halak nau bigi pangajarionna adong sian halak Yahudi parise si boto surat dohot halak saduse dungi Roma sahalak sian naubigi mangido tu Yesus asa didok Yesus tua parana manang saudarana berbagi teteanan ima di ayat 10 tului alai didok Yesus ma mangalusi bana dang dipabakit dirina gabe panguhum laho mabagi tiatianan manang warisan tunasida disukus kundi rohata isedo na manukuli narotu Yesus buasa songoni alus ni Yesus di surato diturpuhon molo dihatagurik didok adel po mo lapatanna saudaraku namar lapatan bawa do nama nukuni di halak Yahudi bawa
manang anak laki-laki pasti do nama jalo tiatianan sian natorasna molo adong tiatianan di pasaha natorasna jala anak sulung imasyahan memiliki hak istimewa majalo 2 kali lipat warisan manang tiatianan ni natoras ala di budaya Yahudi nang dihita Batak pe anak siak kanganido na manggatihon na toras molo dung marujung nguduna alai di okuido anak sulung bahwa memiliki kedudukan manang otoritas na istimewa manggatiho bapak na songon kepala rumah tangga alani boido adong ketidakpuasan ni anggina bawa dipersagi ni tiah-tianani ala 2 kali lipat dijalo anak siakangan manang bawa nama bahen gabedang dinggan hubungan ni sianggian doho siakangan di bagasan rohani nama nukuni tu Yesus asa naing ma dia pilih Yesus ibana di pembagian tiatianan dohot hahana manang na anggina ditulak Yesus do pangidua ni takas dia lusi Yesus naso dipabakit ibana gabe panguhum manang si bagi tiatianan di posisi ho Yesus do dirina songon guru na mangajari sude jolma dang laho membela kasus ni sasahalak manang warisan alani dipakai Yesus do kesempatani marhite na paingoton huhu mangajari akan atoropi taringot tu hamuk kuson manang di bahasa Indonesia di dok ketamakan di arta hapurtibion nuaing di dok Yesus ma tunatoropi jagama kamu manang di bahasa Indonesia di dok berjaga-jagalah waspadalah na merlapatan donani dok ni Yesusi asa manat berhati-hati berjaga-jaga singot-singot dohata ni Yesusi nak tuhita asa tajagahon dirita unang dirasuki sipak tamak manang mokus di arta purtibi dang namadok najahat do arta nakepeng alai rohani jolmaido na holongan di arta sian tu debata ido naso hinalomohon ni Yesus ido benaido apostol Paulus tu si Timotius rohana holongan di hepeng do urat ni dosa ima sada Timotius onom ayat 10 di pengut Yesus sita asamanat di hamuk kuson aladang mangulu jolmai sian arta na adong di ibana akka halak na say fokus tu tiatianan manang arta ima halak na mukus di arta portibion buasa dia jari Yesus dohita pasidi kamuma hahuliton ala halak na say mukus di arta portibi boido gabi halak na hulit mangurupi donganna na pugus nang nagali boido gabi hulit pasahaton pilihan manang ucapan syukur na duminggan tu debata nakpesia debatado artai alani hulitna gabedang di boto be madok mauliate tu debata dan diboto be mangurupi donganna nagali nang napugus dan diboto be mangulahon holong tu donganna jolma roha na holongat tu arta
sian tu debata boido membentuk karakter ni jolma gabe siholi mangging manang manusia yang sangat pelit asa unang gabe halak nahuli tita songon nanilo ni Yesus unang maholongan rohatta di arta portibion sian tu debata ai sian debata do nguluta dang sian arta portibion dang sian arta portibion dapat hita kebahagiaan damai dohot sonang ni roha alai sian debatalo ai gudang halak mamora nang napugos pe dakya sonang jala dame rohana ala holan tuarta rohana siat tangan ni debatado akarta waso nang jabatan na adong dihita dang di pasu-pasu debata akan taula tentu dang dapat kita pasu-pasu songoni nang kesuksesan kesehatan keamanan kenyamanan hidup doh lana asin lapatanna molopos rohatan nasian pasu-pasu ni debatado sudi tentu dang mokusi tabi ala pos rohata di pasu-pasuna atong hamua kadongan tapadao mahamukuson manang tamak hagiot menginginkan lebih dari apa yang sudah kita miliki halak natamak manang mukus di manang AHP arta jabatan kuaso puji-pujian kehormatan do nasing ima halak na say marnida na sobui marnida pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni buluna orang yang rakus dan tamak akan harta adalah orang yang tidak pernah melihat dan memperhitungkan berkat-berkat Allah dalam kehidupannya. Hamukuson juk do gabe patubu parbadan ima pertikaian pertengkaran baik dia kana marhamarangge holan alani mukusna di pembagian warisan tano boido namarhamaranggi gabe masih sehatan saling membunuh udang do kasus di pengadilan na maul sidung alani maulna pada mehon akan namarhamaranggi di perbadan alani tiatianan buasa maul ala danga dong naolo mengalah buasa dangolo mengalah ala ni mukusna di tanu tiatianan sian natorasna hape molomonak pe di pengadilan ala ni mukusna ahama gunana di ibana aidang di pasu-pasu debata tiatianani ala dang masih pakulinga be dohot ha anggina berguna do petiatianan nasongoni dang marguna be tiatianan nasongoni ala gabe mabua parbada bulun dia kana marhamaranggi na masih haholonga kian sian mulai na mekmet na samudar saama saina hapedung gabe marbada bulun holan ala ni tiatianan dang parpasu-pasu be tiatianan na songoni gabe jeadoi di tonga-tonga ni mulutta atong asa gabe pasu-pasu tiatianan nang sudi arta portibi naung di pasahat debata tu hita naing mahumolong rohata tu debata daripada tu arta portibion molota sukun waing di rohata isedo na humolong rohata tu sumber ni arta ido manang tu arta portibi tu alus nasitong ikut tu sumber ni arta ido humolong rohata
ima tu debata ai sian ibana do tajalo jala dangga be mate manang rugi hita moloh molong rohatta tu debata daripada tuarta portibion. Justru gabe lam terpasu-pasu dungu duta moloh molong rohatta tu debata daripada tuarta portibion. Di bibiltai di surat todo hamokusot tuarta portibi boy mempengaruhi halak gabe bertindak ceroboh. Songo si Judas Iskariot holan ala ni hepek 30 rupiah manak 30 perak gabe di gadis ibana tu hatta Yesus. Jujuk do ibana manak ko hepeng sian kasnatiniopna songon bendaharan ya kasisian di Tuhan Yesusi boy di tajaha di Yohanes 12 ayat 10. Humolong dorohani si Judas tu hepeng siat tu Yesus gabe berkhianat ibana tu Yesus ala ni hepeng si 30 perak naking ujungna dang marlapatan beguluna manol soli maibana alai dang bertobat manor soli ibana alai gabe bunuh diri mari suang dang marlapatan nguluna songoni bunuh diri ima tindakan namanakko hak ni debata dihosa ni jolma ai debatado napuna hosa ni jolma dang boy marlomo-lomo hita tu hosa nak tu hosa ni dongat tape songoni nang di padan narubi si Gehasi naposo ni si Elisa sip-sip majalo hepeng sian sina amang ala mokus ibana dakpar binoto si Elisa ima tabui tajaha di hua raja-raja 5 ayat 10 sia sahat tu ayat 27 gabe diuhum debatama ibana pitor mamotar mapuru di pamatanna songok kapu humolong rohani si Gehasi tu hepeng sian tu debata alanido di surat di sada Timotius onok ayat 10 ai urak ni nasaha jahato do rohana holongat di hepeng ido disakapi nadiba ubahin nalilu siak kapor seau gabe di aito do gudang na bernit tu dirina lapatanna molong rohatta dihepeng daripada tu debata gabe lilu maha porsyauta jalabui gabe gudang na bernit ro tu dirita na bernit boy do tahilala molo sai holan na marbedai akan na marhamaranggi ala tiak-tiangan ala holan arta portibion dipikiri ujungna stroke serangan jantung marsahik lambung kanker do lana kana asing gudang na berni na boy masa tu dirita ala ni hamokusot di tiatianan nang arta portibi akahalak na humolong rohana di arta portibi daripada tu debata ima nama bahen arta portibion gabe debatana sarupa doi nang mardebatahon arta portibi nama nobba gana-ganan arta portibion dibahen gabe debatana manggatihon posisi ni debatana sasitongna macai dihagigihon debatado akahalak si songoni perbuatan yang paling dibenci Allah dan yang sangat menjijikkan bagi Allah adalah menyembah berhala, menduakan Allah dalam hidupnya. Ulau nama saya dihagigihon debata ima manoba gana-ganan termasuk manoba arta portibi molong rohata di arta portibion daripada tu debata alanido di dok Tuhan Yesus unang gabe halak si soba gana-gana kita manang si soba arta portibion alani mokusta tu arta portibi akahalak namanat
berhati-hati menjaga diri asa unang madabu dirina Tuhan mukuson ido na nidok ni Tuhan ta Yesus Kristus totu gawe diboto menjaga dirina mengendalikan hagiokna kudangdo hagiokna berlebihan di diri tajolma termasuk mana yang hatok-patok mamora sian dalan nasotama iman atabereng korupsi manako manipu dohlan akana asing naing hatop naing jabatan nakpe satokid dope bana di sada instansi naik terus niat dipuji-puji halak ibana halak namanak diboto do mangorom hagiot na nama dubihu marhite namanat unang madabu tu hamuk kuson tutuga be diboto madok mauliate mana mengucap syukur tu debata ala diboto do sumber manang mual ni nasa na denggan huhut marsiajar ibana berkecukupan dalam segala hal diboto marpangotik diboto marlubi-lubi diboto benghemat manang manabung dang boros manang berpoya-poya di nguluna alani dak kulit na marsileho alani dang kulit marsileho-leho tua kana hurangan jalada kulit pasahaton pilihan na duminggan songotalla madok moliate tu debata jaladang marungut-ungut molo tungro harugian manang gabe moru artana nguluna pe toktongdo hot marsigatung holam tu debata sabing daksa itu arta portibion rohana atong marhite minggutta sadarion hatani debata napa ingutok kita asa humolong rohata tu debata saya dipargugui debata mahita pada ohon hamuk kuson jalanaing mahumolong rohata di debata sian tu arta portibion amin martang yang mahita nunga dipakulingi hohami marhite hatam songo kataridan ni hadirion nami sihuton ho digil hodo di bagasa partikianon asa humolong rohanami tu ho sian akana adong arta nahupeo pami di mulunami ai silehon-lehon mudo baritam nauli mangalehon gugu mangadupi neu kopit 10 sion olaksya kami parmaran parsahito dohot hasusan alai mulunami alai Jehovah gabe mulu pasu-pasu maradupon tuak kadongan nami di bagasan Yesus Kristus kupuji hami ma guarmu nabadiai mauliate maliho amin hamuak kadongan saha porseaon tahamunatehom ma barita nauli namana soihita di parsaurata sadarion alani tapuji matuhatta marhite namarede hita kuhupa pungu peliata tu tonga-tonga ni huria ni debata marede mahita Pesawat batu Yesus salut namoluki Tuhan apa bainaku salut
dohot tutop di perbadie ai ibana do Tuhan na tumoppa dohot na sumariot kita di parmudutta siganupan di parali do bohang ni parmudutta jala di parmudu do kita sialani tamado ikunuduk kita mangului hapan pasidi nasa hamuk kusok dohok hahulito alay gabi para sirohan mahita naulu sumahipon dongata. Hupuji hami maho ale de bata ama anak dohoton di parbadia naung sumarihon ngolunami ganuan. Di bagasan pos miroha tu de batatta situlu sadai mamulus mahita dalam mangula di portini na komodo pemarukir ala di kopit sabtu lucia siap debatado hamuluatta dada siap portidion nama hidasok alani saya tajalahi ma'arta dohok hamorau siap harajaum itu hatta asa mamula hita di bagasan katana jala lomo alili makama namin na libagwagidyan oro hawawan ni saluhut silehon-lehon na linggan dohok nasa unidasa ng Ornitus kupasahat kami masyan na nilehon dito kami tulian namin sa jalo may gabi wak na husus dito paso-paso may dalaramot asa kupakasyan kami tulianon pati buruhon harajaum di tonga-tonga ni Hilian dohok di Tortudio buhay marohanami marhiti-hiti tontiti asalam hutadahan guda ni sileho-leho ni Tuhan asalam bibir kami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rahmahita maniluhun di taniang alia manani alia manani na di Banua Bijang saya kunurbadia makwari saya Roma harajong saya sauk malongon rohamdu dan akungaun somun na di Banua Bijang lehon matu kami sadarion kamuduan siapa sesama dosa nami songo panesanami di dosa bidongan nama dosa Tuhan punah kami tujuh tu kami tunan balua mahami siap pangago ay horo na punah harajao do kabudu rodi hasanakon salilin di bebegna di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan debatama disodakon Tuhan debatama buhina kita jala sima rohana menjahita didopakon Tuhan debatama buhina kita jala di pasauton matamena tutor ditabe amin. Tiruan mahuri tanohon
Paso paso naik